busa, teh talua busa. Teh talua busa, gadang ota. Joy. Galigo, Padang Panjang. Joy, Banang Saleh Galigo. Lagi. Eh, oto. Hai. Ui. Tu ah, diambiak nyo pinggir banda jalan eh. Tapi banda, tapi banda. Ka pondok, ka pondok. Urang pondok. Pondok yang di ujuang, tapi rimbo. Oh, yang tapi rimbo kah? Ndak nampak lai dah. Nampak lah, Bang? Lah, talampau pondok tadi dah. Alun tadi, alun. Konyo, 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 konyo. Masih nampak. Mana yang sampiang itu? Iyo. Sabalum pondok, sabalum pondok. Oh, yang di pondok tu mana? Iyo. Ah, tu nyo tu lewat ah. Lewat muko pondok ah. hilang di balakang. Galigo. Wah, ka jalan lah. Mau lari kah? Ya, jalan tu lah. Ka jalan? Ya. Ini ya. Jalan aja, jauh tu, eh. Iya. Mana jangan di tepi jalan, kan? Nanya. Alun, alun nanya.